Ok, Małgosiu, dla Ciebie specjalnie nagrywam torebkę. Nie wiem, czy będziesz widziała dobrze kolor. Ja to odsunę, to już jest maksimum odsunięte. Może to położę. Tak wygląda. Taka o. Została taka sama. To tak, tyle. A teraz idziemy do pokoju i pokażę ściany. Mąka śpi. Mąka, powiedz hej tu babcia. Jeszcze nie skończona. Nie wiem, czy to tak nie za bardzo chyba widać. Taka jasna zieleń. Zależy, gdzie światło pada. Jeszcze trzeba wykończyć tutaj ścianę, także tego bajzer. Ok, na razie.